Mills yuko yabwatuka ucyase abahonia aiga ntubwate showroom asura achabwiriye amabati ndonsialia utagete showroom yeto nigo enkale yurengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiriya amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereye kende gensi uraganie bagotebereye company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia yechigeche 2023 mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwe mabwati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwati bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Mwanchomo rigariria Ogetembe TV na gukwandria ndonsia sore margo bengia obutuko bwe 25 na gatatu asomotio nyiga okabere ejuma yo mweri okigima na bwigori tukorio mweri asomotio nyiga okabere mwako yiga bwekiri bwibere 25 no gosaba kwaninga kwanyara ko bakugutwara ritukorigia abego kwabere go kugendera kwegokya ne mirobero ya genderira sembeo hime ya Getembe TV na bono ngo kwarigania senchira ya bene asemese kyonga chinsa ibere torigerera na riaya aine kiwe kurwa se chinsemo abaigona riaya kibaito bamangana basangiriri kurwa semambe yarenge entambe nchenkuru kwa Clinton Ondigi Olson Makori narago kwanya kurwa sense media y'umuntu bimanyeryo kwaneke abuna nkwikira nturaiga asenchiringia nabari bonsi bagotobwatere kurwa sensemo y'emitandao Getembe TV ensemo ya Facebook nabigo Getembe TV ensemo media ya YouTube nabo igonto bwate website yetu www.getembetv.co.ke bosase mitandao ya Nebuna Clinton Ondigi karansoke obena ntoi komaire.
Karibu sana mwanju murigaria semesa ye keonga chinsa ibere hobotkobe senchira yobo ikirano togo chaka kurwa se county ya Kisii ase kiombe ekemogitari gya serikali kubwatana ne serikali ye county ya Kisii kenyara kobage kwarigania umuyega bwokorenta obochenu ase chirenene ya daraja 2 yogotoka se bunge ya Kitutu Chache South kurwa se serikali ye county ya Kisii omurobiro yo nigoragwa muno mu waziri oteneta mangana physical and urban planning Madam Grace Nyarango oyote abang'anigo serikali ye county ya Kisii genda tekobeka emiroberio yokonekia buna ensemo ye county ga nichikonyara kobage konekia obochenu webirango bya igoro ase bono murikito dipo na sanya sangane gati ababwatani abo abono twarigana robotero ga senchira yobo ikirano obochenu ngatiye bintu biria abantu abange bagenderete kwanderera eli banyara ko banogosemeria ase amate yabo ababwatani ba Avenue Health Care nabo igo serikali ye county ya Kisii nigo beso kiana gokoro bochenu imeye chirenene ya daraja 2 ku Grace Nyarango umuwaziri o lands fiscal planning and housing and urban development ero igotota tutokilinio daraja 2 esengenjo igoro ni chiro yarenge twaroringo chire yabeire nchafu mono twatenga toye abuse. And I'm very happy to be part of this exercise. So today we've partnered with the county to do a cleanup exercise here at Daraja 2, and we chose this site because they are our very close neighbors. We are currently located at the new Naivas, so it's just a walking distance from here, and as part of our CSR to the community, this is the first place we thought of when we thought about giving back. Asomurobiro yonga korowa no waziri Grace nigobono baerera emirobiro miya yogokinia ekerengo kyobochenu anena sechinka niko genda busyo ntobwato umupango yoko kero umuntu abenga igakumanage ubiyaye ngoja guchaka tole ko chase chinyumba ko batebingana kimoko moko manage ubiyeri yawe kero kwa rugire nkiota kubekere ubibiya erinde elio togo icha intu tokorusierie yendagera amasakara twabekao twatwarire center aga Kisii gocha gotoretera go process obochafu ensemone chiubichi nyinge kororekana ko bobochabu bono abamenya bange nigo bagendete kwenyorera endagera yabo yakira rituko obotari bochafu echi nechibesa mbaroro chigurupu nchire chigo chagocha abandi bakoira amasakara abandi bakoira chichuba abandi bakoira ebikoro to biri ebigotu erinde eri umuntu ogenda ochikoyo kwenyorera erisiki yaye igo mubasekorora ngo bochafu no bochafu echi nechibesa komenta nayo ningo batebanga omugabana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati igaganda tokobeke mirobiri miya elio commercial nabo igokobeke mirobiri bya jobochenu ikiranete imeye county ya Kisii obochafu ntotageti ase Kisii county nakie kikiagerire aretire plan yokorosia egento tokorokanga material recovery center asobo chafu once bogo chikoba processed elinde elio tobenga twanyalire obochafu bwa town yeyega ulipoteli kitasiri kiao kiagetembe kureka sechirene ya daraja 2 imeyo muchobo songo literane ngoro kwa dipon asanya mwanchu murigeria totigereta sengane yo yokoenekia obochenu nigo bono muroberio ogendrete busu muswada origetie goikigwa bosio we bunge ya county ya Kisii bunenchiremo yogocha kobeka ebitango biribirachi koenekia koimukirwa egetambo keregetindikeri chiko asebonsi bali barachi gotoka bagotukuta eubi yaba senchira etari engia okwana sensemo ya misesi imea ogembo nigo bono omo ACC Julius Rono naboigo omo MCA omo chore Lilian God batebire onde bwensi orachi gotoka gakogenda mincha nimirobirire bekire yokorenda eubi nigara chigomekirwe getambo keregitindikeri chikasaba na inchi basabiro kwenda kigwesokia kubwatasia serikali nabwege byombe unenchire moyo gochia kwane kiagokinia ense bosoko kinia county ya Kisii kebachano. Hiyo sheria inasema serikali ya county itakapokupata wewe kama hau manage waste vizuri uko na fine. Kama ni wewe first offender shilingi 1500. Unasikia? Kama umefanya mara 2 ni 10,000. Ukifanya mara 3 ni 20,000. Na ukizidi hapo sasa watakufunga.
Na sasa kwa nini naongelea jia hiyo? Kumekuwa na mambo ya choo. Umesikia maneno ya choo? Kwa hivyo hiyo ni waste ama sio waste? Waste. Hai. Kwa mwenye yako na akili aambiwe mara mbili, si ndio? This was a headquarter. Homa Bay, Migori, Bomet, yote ilikuwa inakuja hapa, si ndio? This was a headquarter. Mnakumbuka history ya North Kavirondo? Okay? Hii ilikuwa headquarter. Tuweze kuinua sifa ya Kisii County vile ilikuwa ile siku na iendelee kukua hata sasa. Tutaweza kufanya hivyo tukifanya waste management vizuri na pia tuheshimiane, mabarabara ikuje vile inatakikana na tuendelee kukaa kwa amani na utulivu. Sasa huwa wamama sana ndio wanakusanya takataka hapo kwa nyumba. Wanafagia nyumba, kuna mahali wanatupa, si ndio? Kama ni plastic kuna mahali wanatupa, lakini sana kuna hii polythene bags, kuna hiyo plastic na mengine mengi. Hata ile imetumika kurab sabuni. Saa zingine tunatupa tu bure hivyo. Lakini saa hii tumeambiwa kuna sheria ambayo inakuja. Sasa maafisa watatembelea nyumbani mwenu. Angalie vile umeweka. Sasa kama unatupa tu hapo kwa mlango ama kuna mahali unaweka, sasa utajulikana kama wewe unatii sheria ama uti. Lakini kabla hatujafikia hapo, sote tuachipike. Ni sawa? Tuweze kuchimba mahali tunaweka takataka, si ndio? Ama namna gani? Nafikiri kama hakuna choo, hiyo ya kuweka takataka itapatikana kweli? Hakuna. Na tuwezi sema anza na hiyo ya kuweka takataka. Lazima uanze na choo. Na kwanza hiyo kuharibu mazingira kwa kwenda msituni ama kwa miti. Sasa tumekaa hapa, kila mmoja anapokaa anaangalia kwanza kama ground niko sawa. Hapana, hiyo hatutaki hiyo. Kwa hivyo kuna siku ambayo inaitwa Chief Climate Day ambayo imewekwa na serikali ikue katika kila Ijumaa ya kwanza wa mwezi. Kila Ijumaa wa kwanza wa kila mwezi. Hiyo ni siku ya kupanda miti na kurokota takataka. Togoska bosio mwancho morigereria hegati ya barari kurwase getasini kiga kia Getembe TV na boigo Getembe FM nigo basangane gati ya bairi na basani bo mubugi obokane giata Alois Onyoni Sakagwa oyosiretio obogima bwae na boigo re kwene kigwa kwene kerigwa esabari yaye yo mwerio asenka yaye asekenyoro kya bachori kegutoka se wodi ariana ebungi abonchari ase county ya Kisii egati ya bari baikira na somo igoyo nigo bona bamotogi omubugi obokano oyo giata asemirimo yanya atkobaga kwene kya yo gwikirania egokinia bosego kirania gokinia rieta erigesa kwegega asensemo ye chingero niko bono murikito dipo na sanya hanyara kobaga kwariga ne robotiriga asenchero yoboikirana Omunyangongo Gusii omubugi obokano asileta Alois Onyoni Sakagwa nigo abairi abasani naboigo abanamuziki baumirana asokumurera naboigo kumwakira esabari yayo mwerio abanamuziki mura umugako uyu n'umugako munene gekone okorera amangana maya Gusii na Kenya ngima. You need to be more united. You need to be more focused and more organized than you are. Tulikutana na yeye, kulikuwa na mashida nyingi na muziki zake. Tukakaa na yeye, tukampanga hizo muziki zake, tukaziweka kwenye mitandao zote, YouTube, Instagram. Ndio tulikuwa tumeanza tu kuzifanya aanze kutengeneza pesa nazo. Kwa sababu watu wengi hawajui hiyo biashara ya muziki. Na kazi yetu kama Quench Media ni kusaidia watu wajue vile wanaweza wakatengeneza pesa na muziki. Chinga kiecho omo MCA we wodi eyo ariana Victor Ombasa niko boiganyora libagaria elia bene asokumurera omubugi Onyoni urwadra matuka mange ne family mo gwete bwate bill enene etarakan bado nko basaba muna mwacha na mabira ayimwachire naro kakito change mo gwete mo chango no pangire matuka gocha lakini oyo traika ero ikamuna tora tuweke mkono mfukoni elinde tonyare korukiri twareta turwa marigaito kujese family
omongena no arega murocho omongena no arega iga mugaka gore kurigia ono taiyo abararia begetaseni kia Getembe FM Getembe Television boigo tibatigiri magiga hase boigo basanga amagombabo ne amate kolengo ivogo senya kotera kwa yankolenga kiteko tebanga siroli my dear twachira ikamune getaseni kia Getembe korete ngora yaitu na renga igange wiki ya moiga ya eride na tumekuja kusema pole sana kwa familia, marafiki, ndugu na jamaa. Komenta nayo omwemzi Victor Mbasani kubona buriria serikali kuringoria umuroberio sha elio abananchi bagendere konyora obokorio buya anene ekero bakogenda sechinya gitari shango bakonyere kwarwara kwabere member ya sha kwagenda nyagitari wanyoranga a system failure ulikonyara kurwarigwa waskwanya kwa kana rukibe saba sinzi nini echile wata bunga gendo weligelie kakinche ngosaba serikali ya Kenya sha yasinyira aba Kenya waligienjere ngao wasaba make improvements as sha ilinda abantu baito banyoro huduma yabo ya nyagitari kuripoteri getaseni kiao kia Getembe kurega ase kinyoro kia bochi egotoke mije ward yaria na ebunge ya Bonchari meje county ya Kisii eleterana ingoro kwa Dipon asanya Bemano Dipon norobotiro senchira yobo ikerano togos kabosyo mwancho murigeria koikase county ya Nyamira asigati yabasai kurase county yo banyareko babagwesokia na kokoboko chinkwana chumo wakili wikambiro ekenene kurase chinseme cyo manikane una Charles Songoto uyu asamat kabwanga go bwatoke nkwana yo kuriya kuboria abagusine banekero bagendate ko yarigania gochia krosia esaiga AM yo gochia ko egenderia bosio obwechikura chirene chumo kabwechiri bubere na 25 na ibere nigo bono basaya banyareko bakwa chinkwana choko bokase batebire nigo gwikira boniga abagusi babwente ko okoboko eserikali roro asobora yune nchiremo yugo chikonyora amagendro naboigo obokoryo buya aseba rugo sabagocha asebari bagendrete ko koboko anemono hesabari yo mweshimwa Fred Matiang'i yugo chakoria ekeroge kyobora ibwense banyareko babakoira ngora ase chinga kechiga kero chikura chichira chigoika ali banyareko bagwesoke kwenda seboniga baranyora amagendro kuru ase serikali nebuna gutumanyu muri kito Fatgad Gisemba Nenkwana yaye omowakiri Charles Mong'are Ongoto eyo abwatuka igoro yekerengererio kyo kabeire omowaziri bw'oburendi bwaime gyokugania kuboria ekirugo ky'oburai bwense enkwana eyo egetaseni ekiga kya Getembe twamurikira. Watu wanadanganya Matiang'i ati wewe toka hiyo kazi yako ukuje Kenya ukuje uulize kitu utapewa. Mimi naweza muambia hivi, wewe fanya kazi yako. Hii Kenya saa hii ni ngumu sana kwa mambo ya uchaguzi. For now hakuna mtu mwenye anaweza toa huyu Ruto. Waje niwaambie kwa ukweli. Kwa ile kazi amefanya na anaendelea kufanya ni ngumu sana for Matiang'i akuje kumtoa. Matiang'i akuje kumtoa wapi? Kubatikana n'echingwana echiga abasae kurwase county ya Nyamira peso kya ritkoria rero na komwegerera omowakiri oyo asengwana eyo enanete na goteba barabo bagendrete korora obuya kurwase serikali eregeti gocha segeza ku kyomogusi abara impari kurugusi bairere ne serikali mirimo bakari kugikirirwa bakobori nganga kibaukana mu kusitaka na barobwe serikali na bayirigiti kyara togota yo muntu origirie oretire ngombe yanyole mori omotenga bono rusia ngombe ikarua otigata gukama ngana ruchi kunibe nga otaramyo sine bwa tembego so ntwa ngombe itoko ya bwa tembego bona mabere toko kunya koira abaraya be serikali yatoire byara gachimo basike pakenga kibago koro bugambi bwabe sibono tiga bagambe na bubaro bakugamba muna ntubono mama mboga serikali ndatebetenga mama mboga kwanza mama mboga tuachira serikali tokorekeruria itonga serikali etali wanje mama mboga etoiraniri obogima province
nonyenigo basabire omogusi gocha amo na kubabwatesia abarai korwagusi abo bare ase serikali ya Kenya Kwanza puna enjira eyemo yokogenderera konyora amagenderero amange kiane ase gangena ne yogo support serikali in place ase nginja amagenderera yekokora to the village ya chire to the ground eko kore project na ndiko yarangilia e project ya serieta. That's why tuachire tokotebanga yaya abananchi ba Kenya kabe tayari aso support the government of the day ase ngencho yerure gokorera mwananchi bakoyo bwe ground egas amangana kunya gochare chinkuba chiachire gocha tuntura iwande etokotebanga mheshimiwa Samuel Ruto tokorere emeremo na baraitu akoire togosaba chisloti chikiko chikunya gosoka GPS automated chinde gekogera ntuirwe tugukubwatisia. What you are saying unachi timu ya chire gaiga ego support ya serikali yomusike William Samoei Ruto na barai bari bachorwe ko rugusiba UDA ne ringa to support ya serikali fully akarenga kieliera ikenere atokenga matiangi bya aso kuna gocha biru chimotwari ntoigo lakini asobono leaders banyamira tikabata korera mandari tu abachorete akarenga kieliera ike ntote abanandinga kitoko direction ya 2027 ingana igoro yobomo bwomugusi ebatebire na kongu omugusi koba amo abo mugusi botambe bagatanga abo mugusi ye gato kurikire guruba koro gocha omana n'abagusi ba minto mbanya kwa bamu abagusi ba minto nabo gusanga batebaniga na tabamo iga wasanga mamyo no mugusi ndo jire gochia guna gochia ndubwa ati musimamo abade no mugusi twakira mu mugusi ntorachamo mugusi ndata bangina kitoka ruamagendro na sumura yuligeti Kingo reporter Getembe kuraiga se ward ya township eyuego toka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Kisemba Mwanchu murigeri asoroboti ruaye Tigadi Kisemba kurwase county ya Nyamira nogoto ali bagaiga kwiro mutumoko umutangani ase ensemiga yekionga chinsa ibere tukare kwiro na torase egeka egitari getamba sensemo ya kabere tonyarko batoko kendra kwemanya namange Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani ochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwatokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi ngwetrase tinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi
ase ogo design print na boigo go brand gwakero chibiche na boigo videography Kisi Printing Hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho Kisi Printing Hub asokoro saligwa chibana chonsi chibene chirorabwo sebana chinde chonsi chisignages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport na boigo chi visa ogo print na korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechichuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha egertoko kwanya nkaitogo toka ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub ase ogocha aschebeshito tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia se namba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getembe Television ekionga Kiama Mogusi. Karibu sana na ndo mwanchu mwarigiri ya sense mega ya kabere mbuya muna soko gandra gusangana intu nabono tugusuka bosio mugavana we county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo nigo bono bune nchira ya monyoko gandra gusira oboremi na bego konyora lige sarigi yago cyase abaremi kurwase county yo nigo ritkori arase cya bisi cyae anyara ko baga ko ariganya abagani kurwase chinse chaisko hedigo cya kwanekya unambachiko bwatoka obosemi go cyasa bamenyi be chinse mecho ase chinchira cyo kwanekya oboremi bwekerero kirache komentari ge sana ko bakonya bari be chinse mecho kwagandra Biyamano abantu baito je na Amos Nyaribo gavana Nyamira rero gatubwata bageni alito kana barubwe gasi tubwata abantu ko Norway tubwata partners ko Unido tubwata na ba kana barubwe gasi ko bari partners to kora mana value addition Igo rero wacha agotarira barimi tubwate program togo somia barimi 1000 tuasomi 250 na wabere batatu mwalo to ile certificate ili banya koregasi abuya Igo wacha rero gututarira na korora sto ikire na ende mwario ye bakore panana bakuwatiri toke ngakiri gotumeka kuru muchakano pako mwario ye banse chae kawa ne bintu bindi cha avocado Igo bacha twakora usubano tutate konde feed watara baremi anya ukwana na baremi directly Kamanye ngaki kiara tutate kwa gache das party ga Nyamira banda bange anye sana ibiro sana sata sikomi na baremi umoremi na bako na okoyo yigo lakini itali koreka no so change wanu to moremi awe at the center of what say faida yo moremi aso ko make sure media korema bilgo sarika bitara ikere chiro ose bitara ba change it into other products. In Nyamira we do a lot in food security. We depend on small scale mixed farmers to feed our people and earn a living. So there is a lot we do, and in all that we do we always seek to work with partners. We have been working at a lower level with the FAO. We have been acting with Tito along for many years. In 2016, we had a very important activity at Vigoma. We had a World Food Day celebration that was attended by very many stakeholders, and we have always been looking forward to having many such events where all come together to work together. You just say work together. And we know that when we work together, everyone achieves more. So that there is connectivity between the two. What is it that we, as UN, where can we come in? What is the tasks that need to be done in order for private sector to follow us?
how can we facilitate for economic development by unlocking certain processes. In this case, Kenya has very many good policies on sustainable economic development, but we discovered that there is one key word that we need to put in place to close the loop, literally to close the loop, and that is circularity. So there is the waste management bill coming in, there is sustainable economic growth bill coming in, and it's still linear very many times, and we need to close the loop. Tuskabusio mwancho mworigereria omona chibina omonene omokoro Chief Justice David Maraga nikorera nyarako bakago esoke na gukwandra okoganya gukororo kwase abasaye bonsi bali banyatiko babako bwatene gwasokurobekana kwene gitwa sense ya Kenya omwako eta na obagandate kuriya obwene bwabo gwikira boniga abo igochi amate chiri chigandate kuriya obwene kubwatakana nabusene kubwatakana abasabo osiria amagima abo niko bona aruro gosaba gochi ase bigambiro binyarako babikobeka emiroberio yogochi kwene kyabuna bonsi mbachikonyora obwene bwabo. Quite a number of them were lost during those Gen Z protests. And I want to believe that everything is being done for justice to be accorded to those who are victims. We are in a civilized state. We have a constitution that entrenches human rights. There should be nobody who should be killed simply because he has demonstrated. If there is an offense committed during that demonstration, those ones should be charged in court. That's what should be done. Not anybody just being shot and killed or even maimed without due process. Reports have been made. We have institutions which are working. We have IPOA. We have the report by National Human Rights Commission, and therefore efforts are being made to ensure that those who suffered will be, of course, compensated. Kituo has filed some cases in court, and that process is ongoing. And there are many other engagements that have already been done. I'm sure you have seen the press briefings that we have done already. You have seen what Amnesty International is doing. That is part of the greater work to ensure that those who suffered will be able to get justice, because our constitution provides mechanisms in which these disputes can be resolved. Tuskabusio mwancho mworigereria habarai bechi kanisa anemono haba bishop kurase kanisa eria yege Catholic ega Kenya iko basokire ritkoria rero na gukwandra okuganya gukororo kwa barai koene kya munango keibare liberera yege siasa irigandate koene kwa aseboniga asekiri batebere na chikura chinene cyumwa kabwikiri bubere na 25 na ibere nigo kirare na bono chinga kechiga necho koene kya obokoreri borobia na bwo koria guikirania amagendro gochiase abananchi. Realignments have emerged well before the 2027 general elections, raising significant concerns on two fronts. First, this early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. The fervor generated by political rallies creates an artificial euphoria that obscures substantive political debates, elevating political temperatures. Second, this premature election fever undermines the very spirit of the democratic process, as a government is expected to concentrate on governance and the implementation until the officially designated campaigning period is announced. But more is needed. We call for immediate updating of the voter register, the prompt conduct of by-elections for the vacant seats, and continuous effort register review voters, and especially among the dynamic youth, to ensure that every eligible citizen has a voice. All leaders should prioritize policies and initiatives that empower our youth through quality education, vocational training, and entrepreneurial opportunities.
Tukusika bosio mwancho murigeria ase sekta yobochenu niko bona abanyagitari abateresa bagenda tekonekia omugirobo kubwatakana keringa nigo bagotebe serikali gwetera se wizara yobochenu etaraikirania egati ya magani yabo yokwanekia bunamba chikonyora chinga kichinyororo kero bagenda tekonekia gwikirania emirobirio yabo egati yabari banyarko bagwesokia sokwenekia okorobekano kwiga ase chi county ao nigo batebire nigo babere bakwenekia emirimo yabo ase nchira yekonda kuru mwaka bwechiri bubere na 2022 gwikira boniga na tunaomba serikali ya county iaje kuhujumu madaktari. Imehudumu madaktari wa UHC kwa miaka 5. Kweli si kweli? Kweli. Madaktari wa UHC wamekuwa kandarasi duni kwa miaka 5. Wanafunzi ambao wamemaliza shule mwaka uliopita wanapewa kandarasi ya kudumu, ilhali madaktari wa UHC ambao wamekuwa wakihudumu kwa kandarasi na wana tajriba zaidi ya miaka 10 wanaachwa nje. Ni hujuma si hujuma? Hujuma. We employed in 2020 as a UHC staff to combat COVID-19. We lost some of our colleagues, but now we've been suffering for so long and we've said enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. It has been a painful moment for us, with no gratuity for the years that we have served, with the same songs. The other day, actually, we had our CS also saying that we have been absorbed, which is a lie, a total lie. Very, actually it pains. The county governors all over the country should just unite and make this decision work and absorb these nurses into P&P and let them get their arrears and let them get their gratuity and all the allowances that they are due for. Mwancho murigeria abo nabateresa bagenda tekuru kuboria gochia ase serikali witira ase wizareri yobochano bego kubwatara ni serikali chichi county au korigia koba engere ya bera chikoba konya goikirania emiroberio ya base chinyagitari au mwancho murigeria goikiragwo no to ikira omwerio ebwe emesa yekionga chinsa ibere lakini aigana boko yanyora ase ensemo yemitandao ya itonyo tonyoreti bagario gosangana into ase mesa yiga yekionga chinsa ibere ase nchira yobo ikirano ensemiria yemitandao Facebook naboigo YouTube na Getembe TV naboigo ntubwate app ya digital at Getembe Digital onyarko bako gosangana ko bwateria amange chenkuru kwa Clinton Ondigi Wilson Makoordinero nkonya kurwa sensemo yemonubwe manyerio Wilfred Matundra nerenge kuru maiga yechi kamera abigo mo director na Villa Kariri ane kiriya madugingo chare ya toko gandria ogandra go twale margo bengia abigo ko gandra kwego kene merobere gandra ya Getembe TV asembe otomera na chinsa inye asemese kionga chinsa inye. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuligo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kya Mwamogusi.